Kok kayo surang alun tantu denai maminta usah tuan buruak sangko denai hanyo singgah sajo dek ado raso dun sana sakampuang sapa mainan sama so dahulunya mangko tapi cak laman tuan usah kayo tuan banggakan jauh dari dun sana biarlah ndak bapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari Kok kayo lah surang alun tantu denai maminta usah tuan buruak sangko denai hanyo singgah sajo dek ado raso dun sana sakampuang sapa mainan sama so dahulunya mangko tapi jak laman tuan biarlah ndak bapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari surang alun tantu denai maminta usah
sah tuan buruak sangko denai hanya singgah saja. Dek ado rasa dunsana sakampuang sapamainan sama so dahulunya mangko tapi jak laman tua.